k'o chi ve hkawehˇ le, G'uiˬsha hpawˇ chehˇ sheˍ, G'uiˬsha haˆ sheˍ, shiˍ bawˇ daꞈ hpawˇ ve mvuhˇ hk'a awˬ haiˬ teˇ hpaˍ haꞈ ca dawˇ hk'a, ca tawˍ hk'a, ca yuˇ hk'a sheˍ teˇ hpaˍ yawˇ haꞈ kanˉ awˬ hkeh piˇ laꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ maˇ heˆ k'o chi ve haꞈ, maˇ heˆ k'o chi ve haꞈ piˇ laꞈ, maˇ heˆ k'o chi ve G'uiˬsha hkawˇ na ve sheˍ, G'uiˬsha yawˇ yaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hpawˇ chehˇ sheˍ awˬ moˍ liˇ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e sheˍ pa taw G'uiˬsha, Lucifer chi ve ngaˬ kanˉ kanˉ te tcuh ve laꞈ sheˍ chi ve, shawˉ a leh nyi leh haˉ leh, chiˇ mawˬ leh bon lawˬ chehˇ chi ve, yawˇ dawˇ hk'aˇ maˇ daꞈ. Nawˬ awˬ moˍ shawˍ leh a ceh jawˇ maˍ piˇ. G'uˇ suhˍ pa taw k'oˆ leh, maˇ heˆ k'o awˬ moˍ shawˍ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ moˍ shawˍ leh k'oˆ leh, Lucifer hpawˇ chehˇ sheˍ chaw, chehˇ sheˍ mvuhˇ naw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ lo, yawˇ hkawˇ na sheˍ teˇ hpaˍ laˬ hk'a peu-eˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo g'aꞈ yaˇ piˇ ve sheˍ yaˇ-oˬ. G'aꞈ yaˇ piˇ ve yaˇ-oˬ. G'aꞈ yaˇ piˇ leh yaˇ nyi chi teˇ hpaˍ yaˇ-oˬ, neˇ haiˬ ve sheˍ, Lucifer ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ yaˇ nyi chi ve yaˇ chaw yaˇ haꞈ ca te shu sha chehˇ nyi g'a leh haˉ leh mvuhˇ hk'awꞈ mvuhˇ hk'a a nyi mawˬ maˇ mawˬ sheˍ. Chi hk'e taw leh taˍ leh chi a lawˬ. Hk'e te ngaˬ hpu shiˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo liˇ kanˉ te sheˍ awˬ hkeh pehˍ tuˬ cawˬ haw ve yaˇ G'uiˬsha. Hk'e sheˍ pa taw, shiˉ ve awˬ ceuˬ paˍ haꞈ awˬ hoꞈ te tcuh ve sheˍ hk'a shuˍ, yawˇ hkawˇ na ve sheˍ hk'a shuˍ, yawˇ haꞈ awˬ hoꞈ te tcuh ve sheˍ awˬ hkeh haꞈ kanˉ piˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve a nyi awˬ ma la leh, yaˇ nyi awˬ yanˇ cawˬ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ te sheˍ awˬ hk'aw lo, nawˬ te ve nawˬ te hk'e leh, tcuh kiˇ maˇ cawˬ leh dawˇ chehˇ na haꞈ. Nawˬ ve awˬ yanˇ leh shu jaˇ bon yehˬ lo k'ai le, hpu tanˇ tanˇ le, hpu tanˇ g'a tanˇ awˬ yanˇ shu hkeh mi leh saˍ laꞈ awˬ yanˇ shu jaˇ maˇ na maˇ yeˬ. Ngaˬ awˬ na lo k'ai ve ngaˇ ve ngaˇ teˇ g'aˇ hk'e ciˉ leh tawˇ tawˇ caˇ ve hk'e nyi ma g'a sha te. Ngaˬ na taˇ ve la faˉ ca k'oˆ bawˆ k'aw hk'e na, bawˆ te caˇ ve hk'e na, giˇ ve ha g'a leh sheˍ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nawˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˬ leh nawˬ hkeh leh te chehˇ ve nawˬ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ shiˍ gaˇ ve. Hkeh te chehˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te tuˬ ve awˬ hkeh haꞈ nawˬ maˇ g'a laˬ haˍ. Liꞈ pawˆ teˇ pawˆ suhˍ cehˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˇ ve leh, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve. Hk'e sheˍ pa taw leh haꞈ sheˍ ve na pa a nyi hkeh dawˇ mawˬ. A nyi dawˇ sheˍ awˬ shu saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˍ sheˍ. Nawˬ G'uiˬsha ve kanˉ te ve nawˬ laˇ shawˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ pehˍ law mehˍ. Yaˇ-oˬ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ g'a tuˬ yaˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ g'a sheˍ awˬ hkawˇ teˇ le leh, mvuhˇ naw ma lo gaˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ve, nawˬ kanˉ te sheˍ k'o G'uiˬsha dawˇ cawˇ shaˉ sheˍ awˬ hkeh ve awˬ hkeh mawˬ sheˍ teˇ kaꞈ k'o chehˇ ve yawˇ htaꞈ chiˇ mawˬ ve tuˬ, nawˬ kanˉ te sheˍ awˬ hkeh hk'e cawˇ cawˇ ve nawˬ awˬ hkeh hk'aw lo chehˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mawˬ ve tuˬ, chi ve yaˇ laˇ shawˍ maˇ shuˍ daꞈ haw k'oˆ sheˍ, shiˍ uˉ tcuhˍ ve maˇ shuˍ daꞈ haw k'oˆ sheˍ g'a ve mehˍ. Chi hkeh ve yaˇ-oˬ. Hk'e sheˍ pa taw chi ve ha k'oˆ maˍ teˇ shaw mehˍ, haꞈ sheˍ ve na pa. Awˬ lehˬ miˇ tawˇ te hkawˇ k'o, awˬ ceuˬ paˍ, awˬ ceuˬ ma, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ laˇ haw leh, yawˇ nyi ma hk'e dawˇ leh, ha leh ha k'a hk'e leh, yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ha leh yiˇ leh, dawˇ leh, naˍ taweh naˍ taˉ te leh dawˇ leh, shu ve luˬ caˇ, awˬ ceuˬ paˍ awˬ ceuˬ ma ve luˬ caˇ baˬ caˇ leh yawˇ hk'aˇ naˬ caˇ caˇ dawˇ dawˇ ha leh a kaꞈ tzuhˬ dawˇ bawˇ te g'a leh a hkeh te chehˇ sheˍ. Awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ chi ve, yawˇ ve jawˇmawˇ chi ve maˇ dawˇ maˇ gaˇ sheˍ. Awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˬ teˇ yanˇ htaˇ hkawˇ ceuˬ ceh le. Awˬ ceuˬ ve haꞈ hkawˇ g'a le. Hehnˇ chaw hk'aˬ nehˉ ciˍ yanˍ ve teˇ yanˇ ceh, hehnˇ chaw hk'aˬ nehˉ ciˍ yanˍ ve leh, yawˇ haꞈ maˇ yonˍ sheˍ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ piˇ law tuˬ yaˇ-oˬ ceh. Chi hk'e k'oˆ laˇ ve yaˇ-oˬ. Haꞈ sheˍ ve pa-oˬ, a nyi chi ve haꞈ g'a dawˇ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a ceh g'awˬ gaˇ, a g'awˬ gaˇ leh teˇ geh naˬ g'awˬ viˇ gaˇ sheˍ yaˇ. Hk'e sheˍ pa taw leh a yiˇ iˍ jaˇ sheˍ pa taw leh, chi ve haꞈ le ve g'awˬ gaˇ sheˍ yaˇ. Haꞈ sheˍ ve pa-oˬ leh, teˇ geh g'awˬ maˇ ve, teˇ geh g'awˬ maˇ ve lehˬ, 43, leh 43, 43 ce, 43, 45 ma, 45 ma haꞈ g'awˬ maˇ ve teˇ geh, 45 ma g'awˬ maˇ, ka naˉ nehˬ 45 ma, 45 ma g'awˬ maˇ ve teˇ geh. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceˬ oˇ ve lehˬ, ngaˬ ve jawˇmawˇ haˆ haˆ maˇ k'awꞈ la taˍ, maˇ k'awꞈ la taˍ tehꞈ, yawˇ ve nyi ma hk'awꞈ dawˇ leh, awˬ ceˬ paˍ leh awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ htaꞈ dawˆ leh, caˇ chehˇ dawˬ chehˇ leh tzuhˬ dawˬ bawˆ ve k'o, awˬ yanˇ, awˬ ceˬ oˇ ve, awˬ ceˬ oˇ ve maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve, awˬ nyi maˇ shiˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la leh, yawˇ htaꞈ hehnˇ chaweh ciˍ yanˍ piˇ leh, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh chehˇ piˇ law tuˬ yoˬ ce. Awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ leh awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma oˇ ve teˇ hpaˍ suhˍ neˉ nyi mvuhˬ cawˇ ce a. A meh yaˇ nyi tiꞈ hk'oˆ a, Iˉsaˆ haꞈ yuˬ sheˍ, Iˉsaˆ maˇ yuˬ sheˍ, suhˍ neˉ nyi mvuhˬ cawˇ yaˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ ve awˬ ceˬ, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ haꞈ hk'aˬ na haꞈ shaˍ leh, yawˇ hk'aw hk'e na sheˍ ve, awˬ hoꞈ liˇ teꞈ tcuh ve ce awˬ ceˬ paˍ ve. Hk'e te awˬ ceˬ paˍ chi ve teˇ moˍ, yawˇ hk'awˇ na yuˬ ve sheˍ teˇ moˍ chi ve haꞈ, chi teˇ moˍ leh chi teˇ moˍ, chi teˇ moˍ hk'aw hk'e le, yawˇ hk'aw hk'e le, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ la haw, yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ la haw teˇ htawˇ htawˇ leh maˇ la haw tehꞈ, yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ ceˬ chi teˇ hpaˍ haꞈ yeˬ leh caꞈ dawˇ e ce. Chi teˇ hpaˍ haꞈ dawˇ leh chi teˇ hpaˍ shu sha chi teˇ moˍ chi yeˬ leh, yeˬ leh, hk'oˆ naˍ tawˇ naˍ taˉ te leh, caꞈ luˬ caˇ leh hk'e te chi teˇ moˍ haꞈ caꞈ shu sha ce, shu sha leh hk'e te yawˇ tzuhˬ dawˬ bawˆ chehˇ ce chi teˇ moˍ. Chi te shu sha tzuhˬ dawˬ bawˆ chehˇ nyi leh haꞈ leh mvuhˇ k'awꞈ mvuhˇ hk'aˬ maˇ shiˍ. Tzuhˬ dawˬ bawˆ chehˇ ce hk'e te, hk'e te chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ la hk'e ce. Awˬ shehˍ hpaˇ la lo gaˇ ve, hehnˇ chaweh ciˍ yanˍ ve teˇ g'aˇ ce chi teˇ moˍ. Chi ve awˬ ceˬ chi teˇ moˍ haꞈ hehnˇ chaweh ciˍ yanˍ ve teˇ g'aˇ ce. Ciˍ yanˍ ve leh, hehnˇ chaweh ciˍ yanˍ ve hk'e te g'a hkanˍ sheˍ le. Hehnˇ chaweh ciˍ yanˍ ve leh, chi teˇ moˍ yuˇ leh, mvuhˇ naw hk'aw lo baˆ hkeˍ tuˬ, yuˇ leh G'uiˬsha maˇ yonˍ sheˍ chaw teˇ hpaˍ, yuˇ leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˇ yawˇ maˇ yan sheˍ, yawˇ htaꞈ k'awꞈ sheˍ tsuhˇ sheˍ, yawˇ htaꞈ ceh teˇ maˬ tawˇ ve chaw awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh ve teˇ g'aˇ ce, chehˇ tcuh ve leh, chehˇ tcuh ve peuˬ hk'e leh yawˇ awˬ leh meuˇ gaˇ mvuhˇ naw hk'aw lo yuˬ keˍ tuˬ, yawˇ chehˇ piˇ law tuˬ yaˇ oˬ. G'a tuˬ hkanˍ jaˇ tuˬ yaˇ co co ve teˇ hpaˍ ceh leh, haꞈ sheˍ ve teˇ hpaˍ, a nyi a shiˉ awˬ ceˬ awˬ shehˍ hpaˇ ve hkawˇ maˇ na leh, teˇ shiˉ awˬ moˍ hk'aw chehˇ gaˇ laˇ. Maˇ heˆ, awˬ ceˬ chi ve teˇ moˍ awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ na leh, chehˇ chehˇ hk'aw chehˇ gaˇ leh laˇ. Nawˬ ngaˬ yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ hk'aw lo dawˇ ngawˬ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ mehˍ, haꞈ sheˍ ve teˇ hpaˍ. Nawˬ ngaˬ dawˇ ngawˬ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ mehˍ yaꞈ nyi. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ dawˇ ngawˬ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ oˬ. Hk'e sha pa taw leh, teˇ geh dawˇ ngawˬ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ na ve jaˇ sheˍ awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ na ve jaˇ sheˍ awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma hpehꞈ leh, awˬ hoꞈ teˇ g'aˇ leh g'a te ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ gaˬ sheˍ awˬ hk'aw lo nawˬ daꞈ jaˇ sheˍ. G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh tiꞈ chiˇ mvuh cawˇ sheˍ awˬ hkehˇ awˬ hk'aw lo g'a miˬ ve yoˬ. Chehˇ laˬ leh kanˉ g'a te ve yoˬ. G'uiˬsha g'a chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hk'e ve haꞈ dawˇ nawˇ leh, cuˇ caˇ leh, cuˇ caˇ leh dawˇ nawˇ laˬ leh, a meh awˬ leh miˇ teˇ tawˇ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu teˇ g'aˇ g'awˬ gaˇ sheˍ yaˇ. Chi ve teˇ g'aˇ g'awˬ gaˇ sheˍ, chi teˇ maˬ le, chi teˇ maˬ le, chi teˇ maˬ lehˬ, hk'e te ve, chi teˇ maˬ, chi teˇ maˬ awˬ htawˇ g'awˬ teˇ g'aˇ g'awˬ ma chi ve hk'aˬ lo g'awˬ le ve. 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ nu 3 leh ka naˉ nehˬ 10 awˬ hk'aw lo, chi awˬ hk'aw lo, k'oˆ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo teˇ geh g'awˬ maˇ ve. 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ nu 3 leh ka naˉ nehˬ 10 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ oˬ. Chaw hk'awˇ chaw naˉ la ve hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ nyi gaˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma leh awˬ hk'oˆ bon awˬ chaweh te leh mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ a miˍ chiˇ caˇ leh kuiˬ k'ai tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a hk'a te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ a miˍ g'oˇ baˇ tuˬ yoˬ ce. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ha g'a g'awˬ e teˇ yanˇ htaˇ, a nyi hkeh a maˇ dawˇ maˇ gaˇ chehˇ chehˇ cawˇ laˇ. Maˇ suh maˇ g'uˇ maˇ hehnˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ te chehˇ cawˇ laˇ. Maˇ te cawˇ mehˍ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo mehˍ. A meh yaˇ nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ a nyi hkeh leh g'uˇ leh g'uˇ laˬ hehnˇ laˬ leh g'a caˇ g'a dawˇ tuˬ hk'a shuˍ, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo a nyi hkawehˇ te leh g'a ga tuˬ ve hkeh leh g'uˇ laˬ hehnˇ laˬ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ shaw mehˍ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hkeh leh hkawehˇ te leh g'a ga tuˬ, mvuhˇ k'awꞈ mvuhˇ hk'aˆ awˬ yanˇ hkeh leh yuˬ leh hkeh g'uˇ laˬ hehnˇ laˬ cawˇ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ teˇ nyi teˇ ha laˇ maˇ k'oˆ a nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˇ ve, yawˇ ha leh jaˇ tuˬ, yawˇ shiˍ ve leh yawˇ mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo yawˇ g'uˇ laˬ shehˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve tuˬ, dawˇ ngawˬ tuˬ awˬ yanˇ gaˬ shaw mehˍ. Yaˇ nyi a nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ shiˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haꞈ shiˍ a ve na paˍ-oˬ, yaˇ nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ a nyi hkawehˇ te g'a caˇ hk'e te g'uˇ shehˍ hk'a shuˍ, yaˇ nyi a nyi kawˆ cheˇ leh g'uˇ shehˍ hk'a shuˍ, G'uiˬsha leh kawˆ cheˇ leh hk'e leh g'uˇ, G'uiˬsha ha lawˬ number one te leh hk'e leh kawˆ cheˇ leh hk'e leh g'uˇ, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hkawehˇ te g'a ga tuˬ hk'e kawˆ cheˇ leh hk'e leh g'uˇ leh g'uˇ gaˇ shiˍ yaˇ-oˬ leh, yawˇ laˇ shehˍ awˬ nyi awˬ ha awˬ yanˇ gaˬ ve hkawehˇ hkeh le ve, ponˬ laˬ htaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ Liꞈ hpu maˍ laˬ shehˍ teˇ hpaˍ ha awˬ hk'aw lo, kuˉ laˬ shehˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha suhˍ jehˇ ce teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ ve awˬ hiˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh awˬ leh miˉ lo gaˇ ve, awˬ leh miˉ teˇ maˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ suhˍ g'aˇ, suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ lo gaˇ ve, hkawehˇ hkeh le miˬguiˬ chi hkawˇ lo suh puiˉ leh, a htoꞈ le, hiˆ hiˆ naˇ naˇ heˆ leh, mvuhˇ nyi haˍ pa shaw chi leh miˬguiˬ hkawˇ lo hiˆ hiˆ naˇ naˇ heˆ leh te tuˬ gaˇ ve, miˬ shiˍ naˉ suhˍ nu hpehˇ ke daꞈ leh bawˇ daꞈ yaˇ daꞈ lo gaˇ ve, miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ suh tuˬ ve tuˬ yaˇ ce. Chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ g'aˇ leh chi maˇ hpehꞈ suh tuˬ ve tuˬ yaˇ. Miˬguiˬ chi htaꞈ a miˍ toˍ baˇ tuˬ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw kuˉ laˇ shaw mehˍ. Htaˇ lo nuˇ a cuˇ ve teˇ a k'aˉ awˬ maˇ k'awꞈ tuˬ g'a-oˬ ce miˬguiˬ hkawˇ lo. A miˍ toˍ baˇ tuˬ ce. A nyi shaˍ tiꞈ hkeh leh te, hkeh leh g'uˇ laˬ hehnˇ laˬ tuˬ loˍ shiˍ yaˇ. G'uiˬsha ha naˬ g'oˍ vaˇ tehꞈ leh hkeh leh k'awꞈ htaˇ shehˍ ve na paˍ. Hk'e te chi hkeh kuˉ laˬ shehˍ a Liꞈ hpu, Peˍtruˆ liꞈ awˬ hk'aw lo le chi hk'e te leh kuˉ laˬ shehˍ pa taw leh a nyi hkeh leh dawˇ ngawˬ yawˇ laˇ lo gaˇ ve, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˇ awˬ hkawˇ bawˆ leh hiˆ hiˆ naˇ naˇ te leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ tuˬ yaˇ ce. Hk'e te ve nawˬ a, ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ leh, awˬ yanˇ cawˬ shehˍ laˇ. Teˇ pehˍ k'oˆ yaˇ, teˇ pehˍ k'oˆ yaˇ, teˇ pehˍ shehˍ k'oˆ cawˬ. Nawˬ bon hkawˇ taw ma teˇ g'aˇ te-o. Nawˬ bon yehˬ lo hkawˇ taw ma kaꞈ teˇ kaꞈ maˇ shiˍ la naˉ nawˬ. Yeˍsuˆ hkanˍ suh haw, teˇ g'aˇ laˇ mehˍ paˉ, teˇ g'aˇ laˇ yaˇ, teˇ g'aˇ laˇ mehˍ paˉ, teˇ g'aˇ laˇ yaˇ paˉ, laˇ k'a ha htaˇ pehˬ laˬ maˇ maˇ la chaw ve teˇ g'aˇ. Tawˇ hkawˇ leh teˇ peˍ nyi peˍ leh leh kuˇ le yawˇ, Yeˍsuˆ geh naˉ hpaˍ laˬ tiˉ suh k'oˆ piˇ lo g'a chehˇ-oˬ ce, maˇ maˇ la. A mawˬ awˬ yanˇ ngaˬ maw k'awꞈ nga leh, nga law leh te a, ngaˬ g'a ga nyi maˇ gaˬ hk'e te le. G'uˇ leh tawˇ hkehˍ daꞈ cawˬ ve yaˇ nyi. Shaˍ tiꞈ te, shaˍ tiꞈ te. Chi hkeh dawˇ leh chi hkeh te chehˇ shaˍ tiꞈ te mehˍ. Haꞈ suhˍ ve na paˍ. Shaˍ tiꞈ te nyi ma taˇ ca ve. A nyi g'uˇ kiˍ g'uˇ cawˇ, a nyi teˇ kiˍ teˇ cawˇ sheˍ, a nyi hkeh leh g'uˇ leh hkeh leh g'uˇ laˬ hehnˇ laˬ. Oˇ ve haꞈ taˇ yiˇ shawˍ leh taˇ yiˇ chehˇ. Haꞈ suhˍ ve paˍ. Oˇ ve hpaˇ nyi g'aˇ ve awˬ lawn a nyi maˇ shiˍ. A nyi awˬ tehˬ awˬ na hk'aˬ leh maˇ shiˍ. A nyi chaw yaˇ dawˇ shehˍ leh hkawehˇ hkeh le, yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ shiˍ k'o teˇ g'aˇ leh G'uiˬsha, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ hk'aˬ leh te leh, G'uiˬsha yawˇ yonˍ leh, G'uiˬsha yawˇ ha leh, shu naˍ taweh naˍ tanˇ te leh yawˇ ve leh, yawˇ htaꞈ pehˬ laˬ shehˍ leh, hkeh dawˇ yaˇ chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ leh, hkeh le a nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ yawˇ hkawˇ hkeh te chehˇ a nyi maˇ mawˇ shehˍ pa taw leh, a nyi hkeh dawˇ shehˍ le hpu hk'aw k'oˆ ve leh, hk'e te teˇ g'aˇ awˬ hkawˇ le yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ leh awˬ tehˬ awˬ na, G'uiˬsha ha maˇ ha G'uiˬsha maˇ yonˍ shehˍ pa taw yawˇ te hkeh pa te shu laˇ kaꞈ hk'oˆ hkanˍ suh leh, yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ le yawˇ hk'aˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ hk'e te shehˍ pa taw yawˇ shu a maˍ g'aˇ shehˍ yawˇ htaꞈ pehˬ laˬ shehˍ pa taw leh, Yeˍsuˆ geh lawˬ hpehˇ chehˇ a yawˇ, Yeˍsuˆ maˇ heˆ ve, yawˇ teˇ g'aˇ leh kaꞈ maˇ tuˬ shiˍ chehˇ a, miˬguiˬ jawˇmawˇ le yawˇ htaꞈ pehˬ laˬ shehˍ pa taw leh, laˇ kaꞈ hk'oˆ lo htaˇ ve lo gaˇ ve teˇ yanˇ jaˇ shehˍ mehˍ, teˇ yanˇ jaˇ shehˍ pa taw laˇ kaꞈ ha htaꞈ pehˬ chehˇ a. Chaw hk'a cawˇ cawˇ leh laˇ kaꞈ ha maˇ yeˇ htaꞈ pehˬ a, htaˇ lo lo maˇ, oˇ peˬ chehˇ shehˍ awˬ ceuˬ yawˇ hk'aw lo. Hk'e shehˍ pa taw a nyi chi ve a taˍ dawˇ nawˬ, chi hpaˇ yawˇ kanˉ te shehˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve hteˇ heˍ cawˇ shehˍ a shaꞈ te leh yawˇ G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˬ leh te leh shu a maˍ g'aˇ shehˍ pa taw shu yuˬ leh htaꞈ pehˬ laˬ maˇ shiˍ a leh, hk'e te pa taw leh Yeˍsuˆ ha lawˬ hk'awꞈ shehˍ pa taw yawˇ ha k'aˉ shehˍ pa taw leh, yawˇ le G'uiˬsha ve Yaˇ hpu shehˍ pa taw, hkeh ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ laˇ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ a pa taw leh, yawˇ ha lawˬ hk'awꞈ shehˍ pa taw, Nawˬ leh ngaˬ Paˍraˍdiˇsuˆ mvuhˇ miˬ lo g'a chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ leh k'oˆ sheˍ yawˇ haꞈ. Hk'e te teˇ g'aˇ hk'aˇ hk'e te k'oˆ sheˍ le. Yeˍsuˆ haꞈ tawˇ maˇ daꞈ sheˍ g'uˇ sheˍ pa taw leh, Yeˍsuˆ a ceh lawˇ ngawˬ gaˇ kaˇ te leh tawˇ g'uˇ sheˍ pa taw leh, yawˇ g'a hkanˍ sheˍ yaˇ. Yawˇ lehˬ tcuh yaˇ chi hk'aw lo g'a hkanˍ sheˍ yaˇ. Chi hk'e ve a nyi g'a dawˇ awˬ lawn mehˍ, a nyi g'a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha haꞈ yonˍ sheˍ, G'uiˬsha kanˉ te sheˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a kuˬ piˇ leh G'uiˬsha kanˉ te awˬ hk'aw lo, a nyi Liꞈ hpu hk'a neh ngawˬ ngawˬ leh a shaꞈ hk'a neh teˇ, bon saˍ laꞈ maˍ sheˍ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a neh na yuˬ leh a shaꞈ hk'a neh teˇ, chi hk'e k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, awˬ leh meh teˇ maˬ Liꞈ hpu teˇ g'aˇ k'awꞈ ngaˬ ha leh, a nyi bon lawˬ sheˍ chi hpehˇ k'ai ve yaˇ-oˬ leh, Liꞈ hpu chi ve k'awꞈ hk'aˬ lo cawˇ ve, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ nu 11 maˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ nu 11 maˬ, ka naˉ nehˬ teˇ shaˉ, ka naˉ nehˬ teˇ shaˉ te leh, teˇ shaˉ te leh, teˇ shaˉ shehˍ leh hk'e k'awꞈ g'aw leh dawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ haꞈ, hkawˇ hkeh ve awˬ lawn k'oˆ laˇ ngaˬ nyi teˇ geh g'aw laˇ ve yoˬ. Chi ve Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh k'a k'ai laˇ laˇ leh bon hkawˇ ca maˍ sheˍ awˬ hk'aw lo, te laꞈ sheˍ kanˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ a nyi dawˇ awˬ tuˬ awˬ ceuˬ a yiˇ jaˇ sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh g'aw laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn lo maˇ k'oˆ laꞈ sheˍ, maˍ nawˉ ceh nawˬ k'ai guˇ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve ce. Maˍ nawˉ ceh ve a kuˇ ceh ve yoˬ meh, a nyi laˇ uˍ shiˍ leh, a kuˇ ceh leh, yaˇ leh, ngaˬ teˇ g'aˇ a kuˇ ceh, ciˍ hpaw ceh laˬ, ciˍ hpaw ceh laˬ, a kuˇ ceh laˬ. Hk'e te pa taw leh, teˇ geh g'aw laˇ ve meh. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˍ yawˇ hui yaꞈ k'aw oˇ ve htaꞈ k'awꞈ k'ai htaˇ, maˍ nawˉ ceh oˇ ve lehˬ, awˬ g'euˆ hk'a gaˬ nawˬ k'ai guˇ k'ai ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Peˍtruˆ dawˇ nawˇ la leh, Jawˇmawˇ-oˬ, nyi sheˍ. Nawˬ hkui piˇ taˍ ve maˉ nawꞈ ceh lehˬ, nawˬ k'ai guˇ k'ai peuˬ ve lawˬ tehꞈ, lawˬ le tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ loˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ loˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ k'oˆ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh, nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ maˇ te ve k'o, hk'aw chi teˇ shiˍ htaꞈ jiˆ tawˆ-e leh, laˇ tsuhˇ yiˍ awˬ hk'aw lo ca ce, laˇ tsuhˇ yiˍ awˬ hk'aw lo ca ce loꞈ-e-oˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ pon hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ-oˬ. Oˇ hk'e yonˍ ve k'o, nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Chi ve g'a mawˬ shiˍ a ha shehˍ ma teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ha leh bon hkawˇ maˍ k'ai sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ yawˇ awˬ meˆ laˇ leh maˍ nawˉ ceh lo yinˇ g'awˬ-e ce, maˍ nawˉ ceh ha yinˇ g'awˬ ce, awˬ hpaˇ oˇ yaˇ hk'e g'a daꞈ ce. Hk'a dehꞈ yinˇ g'awˬ ce, awˬ shiˍ teˇ na maˇ nawˬ lawˬ ce. Hk'e te awˬ shiˍ teˇ na maˇ nawˬ leh hk'e hk'e le Yeˍsuˆ hk'e hk'e k'oˆ le, nawˬ lehˬ taˍ leh yaˇ nyi hk'aˇ nawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ nawˬ ve awˬ shiˍ maˇ caˇ tuˬ, maˇ caˇ piˇ-oˆ. G'uˇ leh k'oˆ leh hkeˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'e k'oˆ laˇ haˉ sheˍ teˇ pawˆ hk'aˇ, i heh k'awꞈ toˇ hpanˍ leh mawˬ-e teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpaˇ te leh maˇ lo awˬ shiˍ k'oˆ hk'a gaˇ ve, sawˉ nawˬ k'ai ve ce, maˍ nawˉ ceh, sawˉ nawˬ k'ai leh, sawˉ guˇ k'ai ve loˬ ce. Chi ve ha nawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hkawˇ hk'e le, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hkawˇ hk'e k'oˆ le, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ hkeˍ laꞈ sheˍ, maˍ nawˉ ceh chi ve sawˉ guˇ k'ai ve loˬ. Naˉ lo awˬ hpaˇ mehˆ lo te maˇ cawˇ awˬ shiˍ hk'a gaˇ ve sawˉ guˇ k'ai ve loˬ meh, guˇ k'ai ve loˬ meh. G'uˇ leh k'oˆ shiˍ-a. Hk'e te Yeˍsuˆ hkawˇ hk'e k'oˆ le, chi ve a ngawˬ loˬ, chi ve a ngawˬ loˬ nyi heh, G'uiˬsha haꞈ yonˍ sheˍ, G'uiˬsha haꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo nyi heh hk'e leh yonˍ leh hk'e leh te chehˇ ve, nyi heh yonˍ sheˍ hk'e leh cawˇ chehˇ ve, Neˇ hehˉ hpawˇ hk'e le, kehˬ teˇ maˇ leh teˇ maˇ, COVID leh laˇ tsuhˇ hk'aw lo, jiˉ kehˬ g'uˇ liˇ, neˇ hehˉ tawˇ hkawˇ na tuˬ yaˇ ceˇ, neˇ hehˉ hk'e yuˬ teˇ maˇ hk'e cawˇ ve. Oˇ, kehˬ oˇ ve nawˬ maˇ oˇ k'ai, oˇ liˇ maˇ oˇ k'ai ve law ceˇ, nawˬ hk'e yuˬ la leh te ve. Mvuhˇ hk'a hk'a shaˍ neˇ hehˉ hk'e yuˬ la leh hk'e te, yonˍ heˆ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ naꞈ yuˬ tuˬ yaˇ oˬ. Nawˬ yonˍ chehˇ leh, nawˬ nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˇ G'uiˬsha chehˇ a leh nawˬ hk'e yonˍ heˆ teˇ yanˇ htaˇ, mawˬ suhˍ ngaˇ te laꞈ sheh k'o hiˉ ha mawˬ. Chi ve hk'a hk'a shaˍ neˇ hehˉ teˇ te g'a tuˬ yaˇ oˬ leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve yaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ haꞈ. Hk'e te yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ haꞈ hk'aw hk'e k'awꞈ k'oˆ ve sheˍ leh, neˇ hehˉ yonˍ leh law ve teˇ yanˇ htaˇ, bon law sheˍ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ yawˇ naꞈ yuˬ tuˬ yaˇ oˬ, g'a tuˬ yaˇ oˬ leh k'oˆ ve sheˍ yaˇ, yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ. Haꞈ sheˍ ve pa, yaꞈ nyi a nyi le G'uiˬsha ve kanˉ te sheˍ awˬ hk'aw lo, a nyi yonˍ leh hk'e law ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha naꞈ yuˬ tuˬ yaˇ oˬ. Law paˍ hk'e yonˍ la leh hk'e law lehˬ, naꞈ yuˬ paˍ leh bon law viˉ paˍ liˇ awˬ shehˍ hpaˇ liˇ hk'e yonˍ la leh, hk'e bon law viˉ nawˬ na la ve tuˬ, nawˬ hkehˇ la ve tuˬ, nawˬ dawˇ haˍ sheˍ ha hk'e dawˇ sha ve tuˬ, nawˬ na sheˍ ha hkehˇ ve tuˬ, nawˬ loˍ sheˍ ha g'a ve tuˬ, nawˬ liˇ awˬ tehˬ awˬ na hk'e yonˍ. Hk'e te bon law paˍ liˇ hk'e awˬ tehˬ awˬ na yonˍ. Law ve teˇ yanˇ htaˇ g'a tuˬ yaˇ oˬ leh k'oˆ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ yawˇ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ laˇ ve yaˇ oˬ. Chi hk'e ve haꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a tuˬ yaˇ oˬ leh k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ. Haꞈ sheˍ ve pa oˬ, ngaˬ htoꞈ te Liꞈ hpu awˬ tawˇ ceh k'oˆ gaˇ sheˍ leh, teˇ maˇ a nyi G'uiˬsha haꞈ yonˍ sheˍ, G'uiˬsha ve kanˉ te sheˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha hkiˬ sheˍ awˬ hk'aw lo taˇ g'a hkanˍ piˇ mehˍ. G'uiˬsha hkiˬ sheˍ taˇ g'a hkanˍ piˇ haꞈ sheˍ ve na pa. Teˇ maˇ G'uiˬsha hkiˬ sheˍ taˇ g'a hkanˍ piˇ teˇ maˇ. Nyiˇ maˇ hk'aˬ neˉ gu laˬ hehˉ laˬ ve sheˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ. Nyiˇ maˇ teˇ maˇ, shehˆ maˇ teˇ maˇ, awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ naˍ ve leh, awˬ hoˉ te tcuh a yaˇ hk'a shaˍ, awˬ maˇ leh a, awˬ hoˉ g'a te ve, awˬ maˇ leh a, awˬ yanˇ gaˬ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ laꞈ shawnˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ G'uiˬsha pehˬ la tuˬ awˬ pon g'a tuˬ dawˇ law, dawˇ law leh yonˍ leh te teˇ yanˇ htaˇ g'a tuˬ yaˇ oˬ k'oˆ leh Liꞈ hpu k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ. Nawˬ dawˇ law leh yonˍ leh te teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha na yuˬ tuˬ yaˇ oˬ, G'uiˬsha pehˬ tuˬ yaˇ oˬ k'oˆ sheˍ yaˇ. Chi ve htaꞈ te tuˬ ve k'oˆ maˇ, teˇ maˇ G'uiˬsha hkiˬ sheˍ maˇ g'a hpuˇ tuˬ, a shiˉ maˇ nawˇ ceh haꞈ hkiˬ sheˍ hk'a shuˍ, a nyi ha liˇ, a shiˉ maˇ nawˇ ceh haꞈ hkiˬ sheˍ hk'a shuˍ, a nyi ha liˇ maˇ g'a hkiˬ tuˬ awˬ pon, teˇ maˇ. Nyiˇ maˇ, a shiˉ awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ hkehˬ caˇ ve leh awˬ ceuˬ yehˬ hk'aw chehˇ la leh shaw laˬ hehˉ laˬ tehꞈ yuˬ ceˇ. Hk'aˬ neˉ shaw laˬ hehˉ laˬ k'oˆ sheˍ teˇ maˇ, hk'aˬ neˉ shaw laˬ hehˉ laˬ sheˍ, awˬ ceuˬ paˍ awˬ ceuˬ maˇ haꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. A nyi teˇ g'aˇ le le, nyiˇ maˇ teˇ maˇ, shehˆ maˇ teˇ maˇ, a shiˉ awˬ ceuˬ paˍ awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ naˍ ve leh awˬ hoˉ g'a te sheˍ hk'a shuˍ, a nyi teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˍ g'a te ve yoˬ. Awˬ hoˉ awˬ naˍ g'a te leh G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha ve kanˉ te leh G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ hkehꞈ awˬ hk'aw lo g'a shiˍ laˇ shawˍ teˇ g'aˇ le hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˇ teˇ maˇ, hk'e te awˇ maˇ teˇ maˇ, awˇ maˇ teˇ maˇ, awˇ maˇ teˇ maˇ, a nyi bon lawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ neˉ yonˍ la leh lawˬ, lawˬ paˍ leh hk'aˬ neˉ yonˍ la leh lawˬ, haꞈ yuˬ paˍ leh hk'aˬ neˉ yonˍ la leh haꞈ yuˬ, hk'e te yanˇ htaˇ naˍ yuˬ tuˬ yaˇ oˬ ceˇ. Chi ve awˇ maˇ, awˇ maˇ chi ve hk'aˬ neˉ naˍ yuˬ leh naˍ yuˬ, chi ve mehˍ. A nyi maˇ naˍ yuˬ sheˍ, a nyi maˇ naˍ yuˬ cawˇ heˆ hk'aˬ ve le. Maˇ naˍ yuˬ cawˇ heˆ teˇ maˇ, awˬ lawn teˇ maˇ, maˇ naˍ yuˬ cawˇ heˆ teˇ maˇ. Awˬ ceuˬ paˍ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ la haw leh dawˇ leh yawˇ htawˇ dawˇ nawˇ dawˇ te leh htawˇ te nawˇ te te leh yawˇ ve a loˍ leh te leh, awˬ ceuˬ a leh nyi leh dawˇ leh, dawˇ leh yawˇ hk'aˇ te gaˇ te leh tzuhˬ dawˬ pawˇ leh te chehˇ sheˍ. Awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'e leh taˇ hpehꞈ ve mehˍ. Naˍ ve teˇ maˇ, awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ maˇ na leh yawˇ a loˍ hk'aˇ te gaˇ te sheˍ teˇ hpaˍ hk'e taˇ hpehꞈ ve teˇ maˇ. Haˉ sheˍ paˍ, chi ve hk'e na nyi laˇ. A nyi ma hiˉ cawˇ chi teˇ maˇ. Hk'e te ve nyiˇ maˇ teˇ maˇ, nyiˇ maˇ teˇ maˇ, a nyi bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na hk'e yonˍ sheˍ chaw hpehꞈ ve, maˇ yonˍ laˬ leh lawˬ sheˍ, maˇ yonˍ laˬ leh, shu saˍ laˍ lonˉ shu yonˍ leh lawˬ chehˇ, ngaˬ liˇ hkehˇ ve lawˬ, ngaˬ awˬ hkeh mawˬ viˉ shiˍ hkeh taw leh, leh hkeh taw a nyi maˇ yonˍ laˬ leh, ca lawˬ sheˍ teˇ teˇ taˇ hpehꞈ ve, a nyi maˇ yonˍ yonˍ a te leh, lawˬ sheˍ teˇ ceuˬ maˇ g'a laˬ haˉ mehˍ. Bon saˍ laˍ hkawehˇ tawˆ maˇ yonˍ leh lawˬ chi ve nawˬ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ yonˍ ve lawˬ leh maˇ g'a haˉ mehˍ. Hk'a shuˍ pa taw leh, a shinˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ shehˍ hk'a shuˍ, nawˬ yonˍ laˬ leh g'a lawˬ lawˬ leh, maˇ te cawˇ shehˍ teˇ maˬ awˬ shehˍ hpaˇ maˇ la dawˇ leh htawˇ dawˇ nawˇ dawˇ te leh, zuhꞈ dawˬ bawˇ laꞈ sheh hk'a lo taˇ pehˍ te chehˇ te taˇ hpehꞈ ve mehˍ na. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ nawˬ bon lawˬ e teˇ htaˇ maˇ yonˍ yonˍ a te leh shu yonˍ ve teˇ hpaˍ lawˬ ve ngaˬ hkehˇ ve la dawˇ leh, nyi ma yuˬ leh htawˇ te nawˇ te leh, hk'e te taˇ hpehꞈ ve leh k'oˆ gaˇ sheˍ. Chi nyiˇ maˬ maˇ daꞈ sheˍ ce, maˇ te cawˇ sheˍ ce, nyiˇ maˬ leh te tuˬ mawˇ ce ve maˬ suh kuˇ laˬ ce chi ve hk'e dawˇ nawˇ laˬ leh, hk'e te pa taw awˬ meh awˬ yanˇ sheˍ awˬ hk'aw lo teˇ geh yaꞈ shawˉ ngaˇ bon maˍ sheˍ chi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le a, teˇ g'aˇ le le a dawˇ ngawˬ leh, na yuˬ leh henˇ yuˬ, teˇ g'aˇ le le pehˬ daꞈ ve leh teˇ g'aˇ le le pehˬ daꞈ ve, teˇ g'aˇ le shiˍ daꞈ ve leh chi hk'e k'oˆ a gaˇ sheˍ a oˬ. Yaꞈ shawˉ ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo le a, ngaˬ hk'aˬ k'oˆ laˬ sheˍ Eˇliˇsaˍ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'e na yuˬ chi yuˬ tawˇ yuˬ laˬ nyi ma awˬ hk'aw lo, nyi ma k'o chi yuˬ tawˇ yuˬ leh a nyi G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a chehˇ ve tuˬ chi hk'e te leh awˬ g'aˇ pehˍ sheˍ yaˇ oˬ. Teˇ nyi ve a nyi teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ le, teˇ g'aˇ teˇ kaˇ lo chehˇ le, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ a teˇ kaˇ leh yehˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Nawˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇ mvuhˇmiˬ hk'aˬ lo chehˇ chehˇ le, teˇ nyi awˬ yehˇ awˬ leh miˇ ve awˬ yanˇ gaˇ ve a nyi awˬ yanˇ gaˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ maˇ g'a leh a nyi g'a hpuˇ daꞈ tuˬ yaˇ oˬ. Awˬ maˇ leh g'a mawˇ daꞈ tuˬ yaˇ oˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ maˇ leh g'a chehˇ tuˬ yaˇ oˬ. Hk'e te hk'aˬ lo choˬ lo chehˇ sheˍ, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha yonˍ sheˍ awˬ g'aˇ taˍ lo a suhˉ ngaˇ bon maˍ laˬ sheˍ, awˬ hk'aˇ chi ve a nyi na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai, na yuˬ leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ pehˬ daꞈ ve yoˬ. Na yuˬ leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o maˍ daꞈ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ la ve awˬ meꞈ geh hkawˇ lo hk'a te chi te awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yoˬ leh chi hk'e k'oˆ gaˇ sheˍ a oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha bon na ve nawˬ bon lawˬ laˬ na lawˬ laˬ, bon lawˬ mehˍ, bon lawˬ laˬ haˉ hk'e kaꞈ ve leh, bon lawˬ leh, bon lawˬ laˬ haˉ, bon lawˬ ve teˇ geh bon lawˬ ve Ha k'aꞈ ha pehˇ jaˇ sheˍ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ha k'aꞈ ve jaˇ sheˍ G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuh awˬ yanˇ chi hk'aw lo nawˬ shiˍ chehˇ yaˇ-oˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a te chi te awˬ hk'aw lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma lu chehˇ sheˍ, chi ve g'a kaˇ chehˇ sheˍ nawˬ shiˍ chehˇ yaˇ-oˬ. Nawˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ awˬ pa taw ngaˬ maˇ lawˬ shiˍ htaˇ lo nawˬ teˇ ceuˬ le le nawˬ shiˍ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a caˉ ha k'aꞈ leh na yuˬ a sheˍ, taꞈ chi taˇ baˬ a sheˍ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Na yuˬ a laˇ-oˬ, nawˬ a caˉ ha k'aꞈ leh na yuˬ a laˇ-oˬ. Ngaˬ hehˉ bon hoˉ bon na teˇ hpaˍ k'o nawˬ a yonˍ sheˍ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ leh yaˇ nyi kuˇ hawˇ paˉ hawˇ leh nawˬ geh lawˬ hk'awꞈ chehˇ sheˍ-oˬ. Bon lawˬ leh nawˬ geh lawˬ hk'awꞈ chehˇ sheˍ-oˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'e leh maˍ ve chi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le na yuˬ g'a tuˬ hk'e yonˍ leh nyi ma hk'e leh suh laˬ hehnˇ laˬ leh, nawˬ hk'aˬ htaˇ teˇ nyi teˇ ha laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hehˉ geh chehˇ leh ha shaˍ leh gaˬ laˇ-oˬ. Shiˍ k'ai sheh k'ai leh ha shaˍ leh gaˬ ve awˬ pon yaˇ nyi bon lawˬ hkawˇ chi ve leh bon maˍ hkawˇ chi ve nawˬ geh laˇ sheˍ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ na chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˇ hehnˇ nyi ma awˬ hk'aw lo hiˉ hiˉ naˇ naˇ te leh, nawˬ hkawehˇ taw ma haꞈ sheˍ, nawˬ hkawehˇ taw ma haꞈ k'aꞈ ve sheˍ, nawˬ hkawehˇ taw ma nawˬ haꞈ yonˍ sheˍ hkawehˇ taw ma a yiˇ jaˇ sheˍ, nyi ma hk'e dawˇ shiˍ g'a tuˬ awˬ pa nawˬ ha hpu chehˇ leh ha shaˍ leh gaˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo ve caˇ tuˬ dawˇ tuˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ k'oˆ leh g'uˇ sheh g'uˇ laˬ hehnˇ laˬ sheh hk'a shuˍ, co ha hpawˇ ve le nawˬ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a gaˇ tuˬ ve, nawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ leh hk'e g'uˇ laˬ hehnˇ laˬ leh hk'e te chehˇ tcuh taˍ tuˬ, hk'e leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ leh awˬ hk'aw chehˇ leh ha shaˍ leh gaˬ ve sheˍ. Na yuˬ a sheˍ, taꞈ chi taˇ baˬ a sheˍ. A pa-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ maˍ piˇ maˇ lawˬ le, awˬ g'aˇ shaˍ hpawˇ na k'awꞈ htehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ chehˇ haꞈ na k'awꞈ chehˇ teˇ hpaˍ le chehˇ sha cawˬ sha leh nawˬ ve kanˉ te sheˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ tuˬ, nawˬ shiˍ k'ai sheh k'ai leh ha shaˍ leh gaˬ ve yoˬ. Na yuˬ a laˇ, taꞈ chi taˇ baˬ a laˇ a pa. A pa G'uiˬsha-oˬ, na yuˬ a laˇ a pa-oˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ shiˍ chehˇ a nawˬ, nawˬ ha a kuˬ piˇ tuˬ ve yehˇ te laˬ sheˍ teˇ kaˇ le le awˬ hk'aw lo, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ heh chehˇ chehˇ sheˍ California, Tulare County chi awˬ hk'aw lo le, awˬ ti awˬ hk'aw lo awˬ ma leh shawˍ hpoˆ la leh nawˬ ha a kuˬ piˇ tuˬ, nawˬ ha bon lawˬ tuˬ le chi ve a, awˬ yanˇ chi hk'aw lo te maˇ ve teˇ suhˉ teˇ yanˇ chi hk'aw lo, A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ shiˍ chehˇ yaˇ awˬ pa-oˬ, hk'e maˇ hkawˇ awˬ ti hk'aw lo hpawˇ laˇ leh bon lawˬ maˇ hpehꞈ le a, bon lawˬ maˇ g'a le a, a pa-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ nyi ma hk'aˬ htaˇ le nawˬ a yonˍ sheˍ, hk'aˬ htaˇ le maˇ mehˍ k'ai tuˬ, hk'aˬ htaˇ le nawˬ a yonˍ sheˍ maˇ pehˉ k'ai tuˬ awˬ pon, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ hk'aˇ hk'a te chi te lo chehˇ sheˍ, yehˬ k'a lo chehˇ sheˍ maˇ k'oˆ hk'e nawˬ a dawˇ nawˇ leh nawˬ a hk'e bon lawˬ chehˇ piˇ tuˬ, nawˬ shiˍ k'ai sheh k'ai leh ha shaˍ leh gaˬ ve sheˍ. Na yuˬ a sheˍ a pa G'uiˬsha-oˬ, taˍ leh yaˇ miˇ te leh k'ai sheˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo a pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ jawˇ maˍ laˬ sheˍ awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ leh nawˬ lawˇ mawˬ chehˇ awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ maˇ gaˇ sheˍ le a, hk'aˬ htaˇ le nawˬ a yonˍ shiˍ teˇ maˇ hk'a cawˇ chehˇ k'ai te nawˬ shiˍ k'ai sheh k'ai leh haꞈ shaˍ leh g'a ve sheˍ. Nawˬ a jawˇ maˍ sheˍ, nawˬ i heˆ te maˍ sheˍ, a pa taw leh i heˆ te maˇ k'oˆ chehˇ leh, nawˬ ha teˇ tcuh teˇ yanˇ leh yonˍ, teˇ tcuh teˇ yanˇ leh maˇ yonˍ tuˬ hk'e le, taˇ hpehꞈ tcuh la pa taw leh, yaꞈ nyi te chi teˇ pawˆ nawˬ jawˇ maˍ sheˍ, nawˬ lawˇ ngawˇ sheˍ, chi teˇ pawˆ ponˬ piˇ ve awˬ g'uˇ suhˍ ve, teˇ nyi le leh teˇ yanˇ le leh, nawˬ a hk'aˬ ne a yeˇ maˇ yuˬ te chehˇ le, nawˬ a hk'aˬ ne a yeˇ yuˬ leh nawˬ a hk'aˬ ne chiˇ mawˬ g'a tuˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo nawˬ chehˇ leh haꞈ shaˍ leh g'a ve sheˍ. Na yuˬ a sheˍ taˇ chiˇ taˇ baˆ a sheˍ leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo hk'a te chi te awˬ hk'aw lo nawˬ lawˇ ngawˇ chehˇ ve awˬ hiˆ chi teˇ hpaˍ mawˬ leh nyi heˆ nyi ma g'aˇ miˬ hk'aˬ ne hpaw leh mehˉ shiˍ hk'aˬ ne hpaw leh, nawˬ ve ha leh tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ haꞈ yuˬ na yuˬ leh hk'e, nyi ma hk'aw chi laˬ tawˇ laˬ leh hk'aˬ ne gu laˬ hehˉ laˬ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha miˬguiˬ chi hk'oˆ lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo hk'a te chi te lo chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai haꞈ shaˍ leh g'a ve yoˬ. Na yuˬ a laˇ taˇ chiˇ taˇ baˆ laˇ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha awˬ nawˬ leh haꞈ k'aꞈ haꞈ pehnˇ jaˇ sheˍ. G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ a pa, aˬ miˍ awˬ tcuh awˬ yanˇ chi nawˬ ve liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo kuˉ laˬ sheˍ, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ Luˉkaꞈ haꞈ kuˉ laˬ sheˍ, Maˍkuˆ haꞈ kuˉ laˬ sheˍ, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ g'a dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a pa-oˬ, ngaˬ heh teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve sheˍ, awˬ ceˬ paˍ heh tehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ heh awˬ ma lehˬ, a pa-oˬ, nawˬ a hk'aˬ ne gu laˬ hehˉ laˬ leh, teˇ nyi ve awˬ leh miˇ shiˍ awˬ yanˇ gaˬ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ heh awˬ ma lehˬ nawˬ mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo nawˬ laˇ shawˍ pehˍ laˬ sheˍ, awˬ hkeh hk'aw lo chehˇ laˬ leh nawˬ a chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ bon liˇ pehˍ laˇ-oˬ. Nawˬ shiˍ k'ai haꞈ shaˍ leh gaˬ laˇ-oˬ. Nawˬ yaˇ k'awꞈ g'a laˇ, nawˬ shiˍ k'ai sheh k'ai haꞈ shaˍ leh gaˬ laˇ-oˬ. Taˇ chiˇ taˇ baˆ laˇ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ haꞈ k'aꞈ haꞈ pehnˇ jaˇ sheˍ. G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ a pa taw leh nawˬ geh lawˇ hk'aw chehˇ sheˍ a pa-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo a pa ngaˬ heh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, cawˬ dawˇ mawˬ e te nawˬ ve liꞈ hpu hk'aw dawˇ mawˬ e te htaˇ nyi ma hk'aw lo hpehꞈ k'aw jaˇ, nyi ma lo jaˇ. A pa G'uiˬsha hk'e cawˬ dawˇ mawˬ e te htaˇ ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ heh a yehˬ a pa nawˬ hk'e yuˬ leh, ngaˬ heh bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ nawˬ hk'e yuˬ leh nawˬ ve kanˉ te chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ teˇ shiˉ le leh teˇ yanˇ le leh hk'e bon lawˬ leh maˍ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo leh, i heh nyi ma hk'aw geh maˇ g'a chehˇ g'a nuˇ chehˇ sheˍ. Ngaˬ heh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a te chi te hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ chehˇ sheˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ yeˇ awˬ pa hkawˇ hk'e na g'a tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ na g'a tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, haˍ na haˍ sheh vaiˉ chaw sheˍ awˬ hk'aw lo nawˬ maˍ laˬ sheˍ, jawˇ maˍ laˬ sheˍ, awˬ hiˉ chi hpaˍ mehˆ shiˍ mehˆ hk'a hk'e k'aw leh, ngaˬ heh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le a nawˬ a k'awꞈ yuˬ la tuˬ, nawˬ ha hk'e k'awꞈ haꞈ tuˬ, nawˬ ve kanˉ hk'e k'awꞈ te g'a tuˬ, nawˬ hk'e k'awꞈ chiˇ htehˇ tuˬ, nawˬ shiˍ k'ai sheh k'ai leh haꞈ shaˍ leh gaˬ ve sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo a pa-oˬ, shiˍ k'ai sheh k'ai leh gaˬ laˇ-oˬ. Ngaˬ heh Naˍzaˍrehˆ bon moˍ chi awˬ hk'aw le, ngaˬ heh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, nawˬ a yuˬ sheˍ nawˬ haꞈ sheˍ, awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ, hpehꞈ bawˬ jaˇ, ha pa G'uiˬsha-oˬ, nyi ma luˇ jaˇ. Ngaˬ heh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ heh haꞈ taˍ jaˇ. Ngaˬ heh haꞈ jaˇ sheˍ a pa-oˬ, hk'e sheˍ a pa taw leh nawˬ ngaˬ heh geh kiˬ laˇ k'awꞈ la ve sheˍ pa taw, ngaˬ heh teˇ nyi le teˇ haˉ le dawˇ nawˇ leh bon lawˬ chehˇ yaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, na yaˇ laˇ nawˬ maˇ heˆ ve te maˇ g'a Awˬ pa-oˬ, nawˬ leh yaˇ awˬ hk'e te g'a sheˍ, nawˬ leh kanˇ paˍ cawˇ sheˍ. Hk'e sheˍ pa taw ngaˬ heh yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve nyi ma hawˉ meh te chehˇ leh nawˬ nuˇ g'a k'awꞈ te tiˇ g'a sheˍ a, nawˬ ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve sheˍ, nawˬ a k'oˆ ve sheˍ nyi ma te g'a nawˬ, nawˬ a tuˬ yaˇ sheˍ, na yuˬ a laˇ, na yuˬ a laˇ, taˇ chiˇ taˇ baˆ laˇ, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, na yuˬ a laˇ-oˬ, na yuˬ a laˇ, a ciˉ ha k'aˬ leh na yuˬ a laˇ. Ngaˬ heh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ co ha maˇ maˍ iˉ k'ai tuˬ, maˇ heˆ sheˍ maˍ sheˍ a hk'aˇ suhˍ maˇ k'ai tuˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ maˇ g'a g'aˇ te tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha maˇ dawˇ maˇ gaˇ leh maˇ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ laˇ sheˍ awˬ nyi awˬ ha yaˇ hk'aw lo chaw hk'awˇ chaw naˉ hk'aˇ suhˍ la tuˬ yaˇ pa taw leh, ngaˬ heh dawˇ haˍ jaˇ. Ngaˬ heh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi hpaˍ nyi ma hk'a dehꞈ paˍ g'a tuˬ, chi ve ha lawˬ hk'awꞈ chehˇ sheˍ, awˬ htawˇ nawˬ maˇ chi ve ha lawˬ hk'awꞈ chehˇ, nawˬ na yuˬ a sheˍ, teˇ shiˉ leh teˇ yanˇ leh lawˬ hk'awꞈ chehˇ, ngaˬ heh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ nyi ma dawˇ hpawˇ leh nawˬ a yonˍ g'a tuˬ, nawˬ ve kanˉ te g'a tuˬ, ngaˬ heh a yaˇ paˍ nawˬ yonˍ leh kanˉ te chehˇ awˬ yiˇ chehˇ ve i heh k'awꞈ viˇ g'a tuˬ, i heh hk'e shiˍ g'a tuˬ nawˬ chehˇ leh haꞈ shaˍ leh gaˬ ve yoˬ. Na yuˬ a laˇ, taˇ chiˇ taˇ baˆ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, na yuˬ a laˇ, na yuˬ a laˇ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo hk'a te chi te lo chehˇ ve nawˬ shiˍ k'ai haꞈ shaˍ leh gaˬ ve yoˬ. Na yuˬ a laˇ pa-oˬ, nawˬ lehˬ kanˇ paˆ jaˇ sheˍ, ha k'aˉ ha pehˇ jaˇ sheˍ, G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ pa taw leh, nawˬ geh lawˬ hk'awꞈ chehˇ sheˍ. Yaꞈ nyi lawˬ k'awꞈ gaˇ sheˍ pa-oˬ, nawˬ ve jawˇmawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ heh oˇ peꞈ chehˇ sheˍ. Jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, รัฐบาล chi teˇ hpaˍ teˇ te teˇ kaˇ leh k'o teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma teˇ shiˍ dawˇ hk'aˇ teˇ maˇ leh te leh, ngaˬ heh miˬguiˬ yaˇ g'awˬ leh g'a chehˇ tuˬ, teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ suh hk'aw lo, aˬ meh awˬ tcuh awˬ yaˇ suh hk'aw lo maˇ daꞈ sheˍ a naˍ chi teˇ hpaˍ le heh hk'e gaˬ ve leh, hk'e naˆ mawˬ teˇ hpaˍ le gaˬ ve leh, ngaˬ heh miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le hk'e gaˬ ve leh, yuˇ hk'a tuˬ nawˬ oˇ ha hpu oˇ peꞈ haꞈ shaˍ leh shiˍ k'ai leh gaˬ ve yoˬ. Nawˬ shiˍ k'ai haꞈ shaˍ leh gaˬ ve sheˍ a pa-oˬ, hk'a peu-eˬ chi ve ha yuˇ baˆ hk'a g'a tuˬ, hk'a peu-eˬ chi ve ha g'uˇ na g'a tuˬ, hk'a peu-eˬ chi ve ha shiˉ baˆ hk'a g'a tuˬ, mehˉ k'ai viˇ tuˬ te g'a sheˍ nawˬ lehˬ kanˇ paˆ jaˇ sheˍ a naˍ chi hk'a peu-eˬ ve ha hk'e te pa taw leh, A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ heh mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ awˬ hk'oˆ lo le nawˬ chehˇ leh haꞈ shaˍ leh gaˬ ve leh, naˆ mawˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo nawˬ chehˇ leh gaˬ ve yoˬ. Taˇ nawˬ taˇ ha teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo nawˬ chehˇ leh haꞈ shaˍ leh gaˬ ve yoˬ. Taˇ nawˬ teˇ hpaˍ le ngaˬ heh g'a haꞈ shaˍ chehˇ mvuhˇ k'awꞈ mvuhˇ hk'aˬ, taˇ nawˬ taˇ ha leh chi ve taˇ nawˬ teˇ hpaˍ lehˬ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ lehˬ mvuhˇ k'awꞈ mvuhˇ hk'aˬ, nyi ma lu hpehˇ bawˆ leh, ngaˬ hui hk'aˬ caꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw tehꞈ gaˬ g'a tuˬ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aw te leh mehˍ gaˬ g'a tuˬ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aw tehꞈ ponˬ g'a tuˬ teˇ hpaˍ, zuhꞈ dawˇ miˬ dawˇ leh lawˬ lawˬ hk'awꞈ chehˇ ve nawˬ ma a ceh haꞈ k'a leh ngaˬ hui bon te siˉ te bon ca siˉ ca heˆ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ bon lawˬ hk'aw le naˍ yaw leh, haꞈ na vaiˇ chaw chi haꞈ na haꞈ chehˇ vaiˇ chaw chi awˬ hk'aw lo, haꞈ na suh yuˇ baˆ hk'a leh haꞈ na vaiˇ chaw chi lo, awˬ ma leh nawˬ ve kanˉ hk'e hk'awˇ te g'a tuˬ, te jaw shehˆ hk'a shuˍ hk'e te g'a tuˬ, kanˉ te caˇ heˆ teˇ hpaˍ leh te jaw shehˆ hk'a k'ai leh hk'e บริษัท teˇ hpaˍ hk'e te leh g'a caˇ tuˬ, บริษัท awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ leh nyi ma ha leh dawˇ sha sheˍ awˬ hk'aw lo, hk'aˬ na kawˆ te g'a tuˬ awˬ pon nawˬ chehˇ leh ha shaˍ leh gaˬ ve sheˍ, awˬ bon kawˆ na ve sheˍ a pa-oˬ le leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui bon moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ leh bon moˍ hk'a te chi tuˬ lo leh ha leh a kaꞈ hk'a leh bon hk'e kawˆ lawˇ g'a tuˬ, te jaw te hk'a leh bon hk'e kawˆ lawˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ shiˍ k'ai sheh k'ai leh oˇ peˬ ha shaˍ leh gaˬ sheˍ, taꞈ chiˇ taˇ baˬ sheˍ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi miˬguiˬ hkawˇ lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ hk'a yuˬ hk'a ha sheˍ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo, miˬ shiˍ kanˉ sheˍ hpehꞈ bawˆ nyi ma luˇ sheˍ teˇ hpaˍ le nawˬ shiˍ k'ai sheh k'ai dawˇ sha ha leh ve awˬ bon awˬ shiˍ na ve yoˬ leh, gaˬ caˇ g'a dawˇ tuˬ leh nawˬ mvuhˇ naw g'aˇ miˬ hpaw leh nyi hehnˇ hk'oˆ lo maˇ dawˇ haˍ g'a tuˬ, caꞈ tawˆ fiˉ dehꞈ ve yoˬ, shiˍ k'ai sheh k'ai leh ha shaˍ leh gaˬ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ ha pehˇ jaˇ sheˍ G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ, chehˇ a na k'o chehˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ le nawˬ oˇ peˬ ha shaˍ leh nawˬ shiˍ k'ai sheh k'ai leh ha shaˍ leh gaˬ ve sheˍ, na yuˬ a sheˍ. Ngaˬ hui bon lawˬ hk'aw taꞈ chiˇ taˇ baˬ a sheˍ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ leh, yaꞈ nyi hk'aˬ lo hk'aˬ hk'aw chehˇ sheˍ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ te chehˇ sheˍ. Ngaˬ hui haꞈ caˇ leh, ngaˬ hui venˇbaˆ haꞈ htaiˍ hkawˇ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh tcuhˉ leh mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha naꞈ chiˇ mvuh leh lawˬ hk'awꞈ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. A ceh haꞈ k'ai leh na yuˬ a sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai leh gaˬ laˇ sheˍ leh, Yeˍsuˆ awˬ meh cuˇ leh chiˇ mvuh chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. A menˬ, a menˬ, a menˬ. Haˍleˍluˆyaˍ, haˍleˍluˆyaˍ. Awˬ bon jaˇ mehˍ, ha sheˍ ve naˆ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e g'a pehˇ daꞈ sheˍ leh awˬ bon jaˇ leh, awˬ bon jaˇ G'uiˬsha bon naˆ ve.